Qaqortoq Kujataani illoqarfiit pingaarnersaat ippassaq tikikkatsigu maanngaanniit takanna aallakaatinniarlugu tassa TV-kkut igatitsissagakka. Qaqortoq Kujataani illoqarfiit inuttunersaat. Oqaluttuarisaanermi malunnaateqarluarpoq. Uumasuuteqarneq, nunalerineq, aalisarneq, piniarnerlu ingerlanneqartuarsimapput. Minnerunngitsumillu sanasut eqqumiitsuliortullu pikkorissut nunagaat. Tassani inuit alutornartut inuuniallaqqissut inussiarnersullu tikitassaapput. Qaqortoq illoqarfittut ukiut 240 matuma siorna tunngavilerneqarpoq. Aamma tassaniippoq nunatta puisit amiinik tunisassiorfia siulleq. Innaallagiaq avatangiisinut mingutsitsinngitsoq. Qorlortorsuarmi erngup nukinganeersoq atorneqarpoq. Inuussutissarsiutinik siuarsaanermi atorluarneqarsinnaasoq. Kujataani savaateqarnermik inuussutissarsiuteqarneq ukioq manna ukiut hundredit ingerlareersimalerpoq. Tamanna silaannaap allanngoriartornera ilutigalugu inerisarneqarpoq. Ukiunilu kingullerni naatitsineq uumasuuteqarnermut tapertaallualersimavoq. Nunatta avannarpasinnerusortaani pisisartut naatitanik kujataaneersunik ukiuni kingullerni pisiassaqarluarnerulersimapput. Qaqortumi naatsiiveqarneq nalinginnaasuuvoq. Inuillu nunap immallu pissarititaanik peqqinnartunik atorluaasuullutik. Tamanna Kujataani Qaqortumiit aallakaatissavarput. Igasullu peqataasut uggorigaluarpaat naatitsinerup nalaani tamanna immiunneqanngimmat. Sulili ukiuugaluartoq allanik pissaqarluarpoq. Qaqortumiit aallakaatitani pingasuusuni igasunik assigiinngitsunik igatitsisassaagut. Savaatillit ukioq kaajallallugu suliassaqartuarput. Narsaatilerineq, uumasunik nakkutilliineq, naatitsineq, meeqqanik perorsaaneq ilaallu ilanngullugit. Kinguaariinnit arlalinnit savaateqarneq ineriartortinneqarpoq. Sananeqarnera imaappoq. Meeqqat, inuusuttut, inersimasut, utoqqaallumi arnat angutillu tamarmik arlaannik ulapputissaqartuartuullutik. Igasussarput siulleq savaateqarfimmiuusoq asimi peroriartorpoq. Asimi inuilaami qanisartuuniit Qaqortumukarpoq iggakkiartorluta. Tiipaarlun tikilluarit. Qujanaq. Illit tassa savaatiliuvusi ilissi pisoqqami, qanormaanna nunarsaatilik? Qanisartuut, tassa ukiaq 1946 ittortarigaluatta Henning Lundip. Ulluinnarni Aqqaluami taaneqartartup nunaa uagut ingerlapparput maannakkut taamanikkullu utoqqartatta pilersinnikuusimasaat. Taava peerummata uagut uigatsiginikuuarput. Taava maannakkut aamma ernerput ilaqutaalu piginneqatigivarput tassani Qanisartuut. Tassa kinguaariit pingasut. Kinguaariit pingajussaat tassa taanna ingerlapparput. Suu. Soorunami savaatilimmiuugassi savatortaqaasi. Kisianni ullumikkut allanikkajaani igganniarpatsigut, nerisinniarpatsigut. Tassa taamaappoq. Sava uagut ulluinnarsiutigisorujussuugatsigit. Taamaattumik igaqquneqarama assukulu nunatsinni siammartikkusullugit ukua aqissit poorluaralerlugit. Ningiortarigaluatta Cecilia Lundip igasagaa taassuminngaanniit ilikkarnikuusakka takutikkusuppakka qanoq sananeqartartut. Pissanganaqaaq. Tassa taakkua inuit aamma uagut tusaamasupilussuugagut ilaatigut aamma naapinnikuuagut, Cecilia Lund aamma taalliortutut erinniortutullu tusaamagatsigu aammalu Henning Lundi savaatillit peqatigiiffeqarneranni annertuumik suleqataanikuusoq. Taakkua tassa aamma taamaalillutik ullumikkut peqataasut ipput. Tassa taamaappoq. Tassa taakkuninnga uanga aamma pissarsinikooqigama inuuninni Asanninnerujussuarmik tunineqarnikuugami. Taamaattumik aamma ingerlatai, ingerlateqqikkusuttorujussuuarput. Suu, tassa ilissi savaateqarfissi qanittuut tassa uiillu Niels Lund. Ja. Aamma savaatillit peqatigiiffianni sulisorujussuaq. Tassa taamaappoq. Ukiarparui aapparilerpara siulersuisuni ilaasoq. Taava ukiut 36-nngulinnguatsiarpaa immaqaluunniit suli amerlanerinerput. Peqatigiiffimmi ingerlatseqataalluni SPS siulersuisui. Suu, suu. Taava ukiut kingulliit aamma. Taamaattumik aamma savaatillit arnartaasa imaluunniit savaatillit saaliaqutaannik atorputit ullumikkut. Ja, tassa aamma uanga imminut aamma savaatillit arnartaannik siulersuisuinik ilaavunga. Aa, sunaaffa. Taava aqissit ikilerpakka. Aqissit imigassaat 2 liter missaaniippoq. Aa. Aqissit aajuku tassa upernariaanni ernitta pisareqattaagai. Aa. Piareersartareernikuuakka. Erisareersimavai. Erisareerlugit. Taava aqissit qalannerini siuleqqiutissaa maannakkut isumagilerpara. Taanna angerlarsimaffinni suliarivara ippassaaniinnaq ulluni pingasuni imaattortussaagami, kravigassaagami. Aa. Immaqa taratsit siaraasallu amerlaqatigiissillugit nakkalaarpara. Taava ullut pingasut taakku ingerlaneranni mumittaqattaarlugu nillataartitsivimmiitillugu. Aa. Pillini nakkalaartareernikuullugu aamma. Aa. Ja. Sunarpiaruna tipa? Savap qatigaata neqqarinnera. Qimerluata neqqarinnera. Savaaqqap. Aa. Taava taanna aggulerpara iffiaq qaqortulerlugu imaluunniit iffiaasalerlugu neriniarimaarmat. Takutikkusullugu. Taava saatuaranngorlugu aggussavara soorlu pujuukkatullu ilillugu. Aa. Tassa neqqarinnerpiarpiannguaq. Ja. Qimerluata neqqarinnera oqartarneratuut. Aa. Imaattornerpara. Luksuunerpaaq nerisassat ilaa. Taamaappoq. Savat qimerluit mamarnerpaarpaasarami aqinnerpaarpaallutillu. Imaat. Savaaqqap ilaa. Ja, savaaqqap. Savaaqqap. Suu. Annikitsunnguamik misilitassaannarmik imaattorniarpara. Tassa ilissi savaatilimmiut mamartuliarisartakkassi ilaa taava. Tassa taamaappoq. Taava juullileraangat tamakkuninnga assigiinngitsukujuanni aalisakkanillu imaattortarpunga. Tunisassiortarpunga. Juulimarkeernissamik pikerusaarlunga. Aa, tassa taava illoqarfimmi piumasorujussuusaramikkit. Piareersimanerulaarsimasuugaluarama aamma savat aqajaanni sanasimasinnaagaluarpunga. Aa. Qallersuutit siarisartakkanni. Kisianni tassa piumaneqakuluartarput. Aa. Taamaatillugit imaattorpara. Dressinga. Aa. Kat imaat, qanormaanna taakkua. Søsennep. Aa, taanna sanavara. Tamakkua, imaat seneppi, fransk senep, fransk senep sanavara. Aa. Taava tillilerlugu, siaraasalerlugulu. Taava taanna imaattorissavara. Okay. Mamarsaatigilaasavara. Aa. Imaattornissaq, nerinissattunnut. Ja. Ila kusanarnerulaarniassammat aappallersaatissaannik taamatut imaattorpara. Piareersarpara. Aa. Qalipaasersorlugu. Aamma ruuat. Aa. Namminnaatittakkagut. Aa. Ukiuvallaanngitsuugaluarput atorsinnaagaluarput. Maannakkut ruuat naatitseqarsinnaannginnami iluamik ukiuunermi. Tassa. Aasami tamakku atorluarneqarsinnaapput. Aa. Riiveriarlugit aamma kusassaatigalugit makkununnga. Aa. Mamarsaatigalugit. Ja, mamarsaatigalugit, kusassaatigalugit. Tulluarput. Aa, ruuat. Taama ittunik. Sunaluunniit aamma naatitat akulerussuutilaarlugit imminut iluarisaq malillugu nuannertaqigami. Aasami eqaluit nalaaniisuugaluarinni aamma tamakkuninnga imaattorsinnaagaluarpugut. Sanasinnaagaluarpugut. Kravikkanik. Aap. Ja, naamik. Ja, aamma kravigaasinnaappat imaluunniit makku nalinginnaat. Aap. Assigiinngitsukujuit imaatersinnaagaluarparput. Atorsinnaagaluarparput. Aap. Maannakkut kisianni tassa allatut ajornartumik niuertarfimmiiginnarneq imaatilerpugut. Aasami nammineq uaginnaatitatsinnut atuisaqaagut. Aap. Tassa oqaluttuarputit tappavani nunassinni uumasuuteqarpusi arlalippassuarnik aamma. Ja, tassa savaateqarpugut 576-iupput. Taavalu imaat. Nersussuit 26. Hestillu qulit, qimmillu pingasut. Tassa qimmit uku atortaratsigit savarniarnermi savanik ungorisoralugit. Aap. Taakkua pinngitsoorsinnaanngilarput ikiortigilluartaqigatsigit. Aamma oqarputit kukkukuuteqarlusi. Kukkukuu siorna. Kukkukuutigut ukiut naavillugu tassami. Aasaq naavillugu manniliorami. Taava manniteqaannavippugut aasaq naallugu. Aap, taava. Nammineq pissarititatsinni. Iluamik mannissarpianngitsoorpugut kukkukuut manniliorluangaarmata. Aap, taava. Iluaqutigisaqarput taakkua. Mamartassaqaat. Ja. Taamaappoq taava iffiaqqaqortoq tassa. Ullaaq iffiaqqaqortoq sanavara aamma imaatinni. Nunatta pissarititaanut imaatorlugu. Akoorlugu. Assigiinngitsuupput iffiassat Grahamit, Hvidemælet. Taava aamma nunatta naasuit ukkutitikkagut. Aap. Aamma akuleruppakka. Taakku aamma akulerullugit. Tassa uanga imminut opskrifteqarpallaarneq ajorama sanagaangama tamakkuninnga. Aap. Nammineq isumaga atorlugu. Taava naqitsaagaangama pinngitsuunnanga immuit panertik. Aap. Immuliitarpakka imerpalasuunngitsut. Takkuat. Taamaattumik soorlu aamma makkua ersipput nunatta naasui. Suu. Iffiaqqortuinngilaq, iffiami eqqaanarsinnaaneruvoq. Aap. Pikkunarluni. Tassalu aamma taakku eqqaasatit aamma nunassinni aamma tassa naatitsisarpusi uumasuuteqarnerup saniatigut aamma naatitsisarpusi. Ja. Roa, kartoffelit, salaatillu, radisillu. Taakkua imaatertarparput. Sanasarparput. Imaluunniit ikkussortarparput. Taava aasaanerani tamakkuninnga nammineq pissarititannik. Suli maannamut siornali imaatitsinni. Kartoffelititsinni nammineq peqaratta. Suli siornali kartoffelersigami suli kartoffelerseqqinngilanga. Aamma immaqa juunip tungaanut suli peqarallassuunga. Taali. Aqilivallaanngippata. Qanoq toqqorsimasarpisigit? Kiileritsinni. Imaat qanoruna, krydsvinerimik sananikuuvugut uiga. Assertarlugit. Taartumiitilluunniit illortumiitilluunniit. Aamma qerinaveersaartillugit. Tassa qerigaluaranimi asigisagami tassami. Qerinaveersaavik tassaapput. Suu. Ja. Taamaappoq. Tassa aajuffaa Eqali Kraviga. Nammineq nunatta savaata. Kalaallit savaata, uagut savaatitta neqaa Kraverlugu. Siuleqqiusiarivara. Ussertuugaanni. Takanna. Siullermik qaqortuliartaa. Mamaq. Ullaaq tassa taanna iffiaqquartoq. Ullaaq erniinnaq sanavara. Tassa immaqa mamarsuataarpoq. Piffissaqarnavianngimmat maani sananissaa. Savasunnilaarluni. Ja. Nunasunnilaarluni. Imaat. Roakangiinnaq aamma ukua tillit. Paarsiinnarsinnaagaluarparput. Nassannginnami taakkuninnga panertut. Roakangiinnaq aamma panertitsisarput. Suppimut imaluunniit kuannikangiinnaq. Taarsiinneqarsinnaagaluarpoq tillinni. Ja. Nalissaqanngilaq. Tassa tiipaara aqissi taakkua qalaaramik en timingajanngulerpoq. Ilaa. Ja. Taava maannakkut paarmarsuartassaat akulerutilerpakka. Tassa taakkuupput Aqissup suppip mamassusaanut aalajangiisorujussuususi. Sunaaffa. Ja. Akuleruppat. Ja, akuleruppat taakku. Qalaqataasapput. Sakkortusiallalaassavat qalannerulaarniassammat. Mamassanik imaattorlualaarniassammagit, tiipallanniassammagit. Tassa taakkuupput mamassussaanut aalajangiisorujussuit. Taava aamma malitsiinnarlugu tarajulilaalerpakka. Aap. Tassa oqarput tarajulerneq ajorlugit nerisassiatit aatsaat Aatsaat qalaliivikkaangatta tarajortarpakka. Imaattoq. Sunaluunniit igaara uanga tassa taamatut igasarpara. Taava aamma tarajornippallaasanngilaq. Aap. Imaattornerani sakkortuseqqilaarpara. Tarajornippallaarini igaara aserortarami. Aamma imersunnippallaasanngilaq. Suu, aammamigooq tarajutorpallaarluni peqqinnanngilaq. Aanaqitsingaanut. Tarajuleqqilaalaalaalaartariaqarpaluppoq annikitsuaqqamik. Imaappoq ilaa tarajornitsinni igagaangatta imaateqqissinnaaneq ajoratsigit. Aap, allanngorteqqissinnaajunnaartaratsigit. Suu. Taamaattumik tarajornitsinni uanga igarusunneq ajorpunga. Tarajui ilaqqinneqarsinnaapput. Inuup nammineq mamarisannik malillugu. Suu. Taava maannakkut imaatilerpakka. Qajisartassaa, milbålertassaa. Suliarilerpara. Manni akuleruteriarlugu. Taava imililaarlugu. Ima annikitsunnguussaaq. Kinertigissaagami qajisartaa. Tassa aamma ningiortarigaluatsinni taanna ilikkarnikuuara. Apeqqutaalluni qajisartassaa qanoq atsigisoq imaattortaa. Manniit ilaanni marluutittarpakka. Milbål amerlanerusariaraangatta. Nammineq sanaartaa mamartukuluugami. Assut pissanganarpoq. Imaassanerluni tassa aqissi suppi tungusunnittoq. Ja, tassa pissangavugut. Tunguarnitsissaavoq, aajuku aamma siaraasassaat piareeqqavakka. Aap. Imaattoq. Tunguarnitsissaagami pinngitsoornani. Aap. Tassa mamassaanut aalajangiisussaq. Tassa aajuffaa kinississanik tigivaa. Tassa kinistaamiissaaq. Ja. Aap. Tassa manni aappaluttortaani qajisaq sungaalaarpoq. Suu. Kusanaq qalipaataa. Aamma. Tassa ningiortarigaluatta ajunngikkallarami sanasartagaa. Taamanikkut uanga imaattoq taakkunani qaarpialerama uuttoqqaarpiarakku tunguarninnera ippigivara. Sunaaffa mamarilerumaarlugu. Tassami illit aamma eqqaanngisarput tassa iluit tipi. Ataqanillillu tipaakkunilaasoq. Paarnarsuarsuunnillu. Suu, paarnarsuutikka aamma. Tassaniippoq. Ja. Alianaarfigigatsigu qanga aqissinik piisaartoqartarallaarmat suppitortaratta. Ja. Siaannarnagit. Ja. Tassami illit aamma savaateqarfinni perortuuvutit ilaa. Ja. Tassa uanga angajoqqaakka ittora siullermik taasavara Ortoora. Nulialu tipaara. Tassa uanga tassanngaanniit ittukkukka. Ataatama angajoqqaavi. Savaateqarnermi 1924 Qassiarsummi tunngaviliisuunikuupput. Taavalu allamik tapertaqarnatik inuussutissarsiuteqartut siullerpaartarivaat. Sunaaffami. Taava uanga meeraallungalu oqartarnikuuvunga savaatilimmik uinissallunga. Aamma eqqortippara. Sunaaffalumi. Inuusuttuarakasiillunga 17-iinnarnik ukioqarlunga qanisartuunik nuuppugut. Nuuppunga. Uanga taanna uissaaq ornillugu. Qunusuitsisarsimaqalungalu imminut maannakkut takorlooraangakku. Taama inuusutsigalunga inuilaamut nuusinnaasimagama. Aamma ugguanngisaannarpunga pilluarnarnerpaamik nunaqarpunga nunatsinni tassani. Taava aamma ungannartorujorujussuarmik sakeqarlunga. Uumagallarama ajunngittukuluupput. Taava qajisartassaa. Aap. Imaatilerpara, ilanngussuutilerpara. Taava imermik uunga misoqattaalaartuartarpara. Aap. Imaatsiaq. Imaatinnginniassammat, nippussuutinnginniassammat. Imaattoq. Qalitaatimut. Taamanikkut nuukkama qanisartuuneq unnukkut aatsaat tikikkattaarsereersoq. Aqaguani aatsaat ullaakkut nunataara takullugu. Sunaaffa aaju tasersuup killerpiarpiaaviani inissisimasoq nuannersorujussuaq, alianaatorujussuaq. Tassani aamma meeqqagut tamarmik pinngorarnikuupput, taamaallaat Qaqortumi inunngortarlutik. Sisamanut meeraqarpugut. Imaattoq niviarsiaraq pingasut nukappiararlu. Nukappiarartaat taanna maannakkut qanisartuuneq pigineqatigivarput. Savaatilik ingerlatseqatigivarput ilaqutaalu. Taakkulu ernerput pingasunik meeraqarput kisianni marluinnaat najuuttorivai. Niviarsiaraq nukappiararlu uagutsinnut qiimassaasuupput tappavani aliikkutaasorujussuusarlutik. Utikkajaartarlutillu. Inequnaaluttaqaat. Taava aamma illoqarfimmi taakkua meeqqat meerai ilumukallattaasarput. Qanisartuuneq ilai nuukkusuttaraluaqaaq. Imminerit tappavani nunaqarusukkaluarami. Taava imaappoq kiffaanngissuseqarlutik immaqa inuuneq nuannarisaraat tappavani. Tassami qanoq. Paarineqarpallaarnatik immineersinnaallutik. Meeraalluni qanorlu nuannertigaa. Taama ittumik tikeraarluni. Ja. Tassa taanna tamaviat poortuliarivat. Ja. Tassa taanna mamartukulukulukulusarami. Utoqqarlu allaalaariarluni kisianni mamartukulukuluusarpoq. Puttallakaasap erniinnarakkasi uukuni. Qajisartai. Tassa qalallutik. Ja, puttallakaasat aallartissapput. Aajuku aallartilerput puttallakaasat. Tassa uunerisa ilisarnaataa. Taava tamarmik puttallarpata tassa qalapput. Ja. Puttallaliivipput. Taava sukkut sieraasassaat qajuannut aamma akulerutissavakka. Uutulaaqattaalaartarpat. Tunnguarniaq qanoq innersoq, sukkua qanoq innersoq. Aamma puttallakaapput. Suu. Ja. Sukkutaaq. Tunnguarninnerulaarassuaq. Tassa taakkua piareerput, uupput, nerisinnaanngorparput. Taava tassa aqissat maannakkut naammassimmata uummata agguulerpakka. Aap. Nerinissaannut piareersalerpakka. Pissanganerarputit aqissat qanoq ittuusimanersut. Ja. Utoqqaasimanersut. Aqissat utoqqaagaangamik mattusorujussuusarami ilaanni. Aap. Kisianni tassa tamatigorluinnaavi en time missaani uanga uuttarpakka. Aap. Soorlu mattukuluuppalunngitsoq. Suu. Tassaakku aqissat ittuit eqquuminaartut. Ja. Illit ajassaaserlutit allaat eqqorsinnaavatit. Ja. Ajassaatilerluni kisianni uanga agguisarama. Aap. Qiorlugit, qeqqasiut qiuinnanngikkaangat. Aap. Taamatut immaqa piareerlaaginnartarput. Suu, suu. Taava tassa aqissat uku piareerput. Tassa piareerput. Taava suppianik nuussilerpunga. Ajuka suppi tassa. Hii. Tassa qanisartuup suppi. Qanisartuup suppi. Ja. Qanisartuup suppituutileqaagut. Aap. Assorsuaq tipigippoq. Ja. Takanna. Qujanaq. Tamussilaariarlunga niuanik. Tassa taanna inunnut allanut aamma misilitsikkusulluinnartagara suppi. Uagutsinnut tappavani atorluartagarput. Tassami aqissisunnik. Ja. Taava paarnarsuarsinnilluni. Paarnarsuarsinnilluni. Tunnguarnilaarluni. Suu, suu. Ja. Anu Poululaa. Ja. Tassa ulluni pingaartuni igaat mamarnerpaaq taasa ilarisartagaa. Alutornaqaaq. Ima. Tassa tupinnanngitsumik ilaa feasterutigisarsimavaat. Ja, ilaa. Ullorsioraangatta. Aap. Tamatiguuit. Aqissisiatat, ukallisiatat, aqissi pooluarallit. Soorunami aamma sava siata. Soorunami. Sassaalliitigisarparput. Apersortitsigitta akinnaalliliisoqarpat. Juullikkinni, påskikkinni. Ernittagut inuuissiorpata. Tamatigut ilaasarput aamma taanna suppa. Alutornarluinnarpoq aamma aqisseq tungusunnittumik suppilik. Tassami tunguarnittumik. Inuit namminneq aalajangissavaat qanoq tunguarnitsigissanersoq. Suli tunguarninnerulaarsimasinnaagaluarpoq. Aap. Ja. Uannut ajunngilluinnaqqissaarpoq. Inuit namminneq aalajangissavaat iganermini mamassusaa. Aap. Soorunami ilaa igagaangatta tamatigut mamassuseq ujartaratsigit taava uanga suli tunguarninnerutissinnaavara uagutsinnut. Suu. Massakkut tassa kinguleqqiutit tikippagut. Aap. Tassa nunatta aamma pissarititaani soorunami. Paarmat siornuniarinikuusakka kinguleqquutiliarilerpakka. Makroninit akussavakka. Aap. Ajuusaaraluarpunga imaattoq. Crème fraîcheqannginnami illoqarfik. Taava immuseernartumik akulaaginnassavakka assigiinnangajappaat imerpalanerulaaginnarluni. Taava ukua seqitsilaassavakka. Aap. Makronit. Ja. Eqqarsarnikuugaluarama kuanniisannik issartitsiumaarluni kisianni. Aap. Piffissaq aamma apeqqutaanermut. Ja. Taava paarmanik akulaassavakka. Aap. Ja. Aamma nuliattarsimaqaasi nunassinni. Tassa. Uanga tassa suliassami nuannarinerpaasama tassa aamma ilagigamikkit nunianneq. Kigutaarnani paarmanillu. Aamma ukiunnaarlugu nammineq mammalaagi pigisaratsigit. Nammineq sanasartigit. Tassa. Imaattussarpakka. Siorna kigutaarnani 37,5 kiilerpunga. Assa, piffissarujussuusimassaaq aamma. Tassa nuannarisarnermik uanga ullueqqaanni kissartinnerisaratta angerlarsimallugu. Aap. Taamaattumik ullueqqareeraangat 4 juulerlunga Narsaatittunnut. Aap. Kangittunnut. Uanga nunatta kangiani. Aap. Imaatertartoq. Nuniakkiartarpunga. Taava tassani unnuk tarrutsinnissaata tungaanut taanna asimeerujoortarpunga inuk kisimi, imminut kisimi aapparasimi. Ja. Pinngortitaq kisiat ilagalugu. Qivittunik takuneq ajorput. Ukiut 40-nngulerpakka tappavani savaateqarfitsinni najugaqarluni. Kasuttorpallannguamilluunniit imaasarnikuummat, misigisaqarnikuummat. Ii, qalipaataat pikkunaq. Tassa allaalaarpoq immuseernartigigami. Aap. Crème fraîchesissaagaluarami. Aap. Crème fraîcheinnginnami imerpalasorujussuuvoq. Aap. Taava tassa taamatut misilit tassani imaatilaarpunga. Kaagiliippallalaarpunga taamatut. Aap. Imaattorpunga oqaraanni. Kinguleqquutigalugu taakku mamartaqigami. Kigutaarnerpassuaqartarami uagut nunatsinni. Aap. Nuniakkiartarfeqartarpunga uani. Siorna ukiuuttoorama. Suli 40 kilo angerusukkaluarakku anginngitsoorpara taamaalillugu. Aap. Assa. Taama kusassaasilaaginnarlugu. Kinguleqquutiliorniaraanni tassa sukkasuumik taakkua sananeqarsinnaavoq. Rikuuvoq immaqa. Ja. Taava qeritillugit sanarusuttarpakka. Aataraarnikuugaangama tunguat sakkortusarneq. Taava qerinerit sanallugit pitsaannarparpaavoq. Mamaqaaq. Qujanaq. Tassa teabag kinguleqqiutiliaa assorujussuaq mamarpoq. Tulluarlunilu nerisatsinnut. Ja. Qujanarujussuaq teabagaq. Qujanaq taamani illillu. Igatisinnaagatsigit. Aamma eqqaamassavarsi isiginnaartut. Teabag igaavisa opskrifti tassa ilitsersuutitai KNR-ip nittartagaatigut isiginnaarsinnaajumaarassigit assilisinnaallugillu.